Cad ag leanúint faoin scéal faoin Chogadh Cathartha, Cogadh na gCarad, faoin áit seo ina bhfuilim ag caint, táimid suite ar teorainn Chontae Chorcaí, i gContae Luimnigh agus suite i teorainn Luimnigh agus maraíodh cúigear óglach san pharóiste seo i rith an chogaidh, mar a dúras, bhíodar, bhíomar cóngarach do Chontae Chorcaí agus bhí an troid go hana-ghéar i gContae Chorcaí agus is dóigh liom gur tháinig sé thar teorainn anuas orainn. Ach faoin Chogadh Cathartha san áit seo maraíodh beirt óglach, beirt óglach i rith, mar sin seachtar a fuair bás sa tréimhse sin ag troid san áit seo. Ach nuair a tháinig na Saorstátaigh go dtí an baile mór atá taobh linn, an Caisleán Nua Thiar, 8 míle ó thuaidh, agus nuair a thánadar cóngarach don bhaile sin, bhí na gunnaí móra acu agus thosnaíodar ag scaoileadh na gunnaí móra agus iad 2 míle amach ón bhaile. Agus bhí na Poblachtánaigh lonnaithe sa chaisleán. Bhí caisleán mór nó manor house mór, is dóigh liom, sa chearnóg i lár an bhaile agus do scriosadar é agus bhí ar na Poblachtánaigh cúlú agus chúlaíodar i dtreo Ciarraí agus i dtreo Corcaigh. Ach cúpla lá ina dhiaidh sin tháinig na Saorstátach státaigh go dtí Droim Conchúir atá taobh linn san oirthear agus chuireadar garastún san seanscoil a bhí ann agus bhí na, bhí, tá talamh maith sa dúthaigh seo mar sin bhí ceithre nó cúig tithe móra againn, cúpla caisleán agus tithe móra agus bhí na, bhí garastún poblachtánach i ngach ceann des na, des na tithe seo agus ceann amháin Curraghmore, an Currach Mór agus muintir Uí Shúilleabháin a bhí an eastát, bhí úinéirí an eastáit agus Caisleán Ghleann Dubh b'fhéidir 2 míle siar, bhí garastún eile acu sa chaisleán sin agus Seán Ó Maoláin, an cinnire, cinnire briogáide Tuaisceart Chorcaí, thug sé ordú chun an dhá tigh sin a chur trí tine agus chuir na lasair is dóigh liom agus chúlaíodar go dtí Contae Chorcaí agus is dóigh liom gur tháinig na Saorstátaigh isteach ina dhiaidh sin. Ach rinneadh an eastát a bhí ag an dhá teaghlach ag a raibh Caisleán Ghleann Dubh agus na Gleanna Dubha is dóigh liom agus Currach Mór, Teach Currach Mór, rinneadh é i measc na feirmeoirí na háite ach níor fuair poblachtánach achar amháin. Sórt regime an-seicteach a bhí san Saorstát agus sin píosa amháin is dóigh liom faoin deighilt agus an dochar a dheineadar d'Éirinn sa tréimhse sin agus fágfaimid sin ar fad.